wisɛf share in the blessing in wetin una fully and successfully. Una vot fɔ una tinma bifo una. We una nɔ de, wi du di ilɛkshɔn, ɛn na one of the best elections na dis kɔntri. Wan, di nɔmba ɔf pipul dɛn we jɔs sho intrɛst, 83% turnout. I nɔ de so na di wɔl. Dat de sho se wi na Salone, wi properly engage ɛn wi tek wi civic responsibility very seriously. Dis impɔtant fɔ wi we kin vie fɔ dɛn pozishɔn dɛn, bikɔs yu want we yu tinap se na yu na di prɛsidɛnt, mek i bi se yu de riprizɛnt di greater majority of di pipul dɛn, nɔto jɔs smɔl nɔmba. Plɛnti kɔntri dɛn, sɔntɛm voter turnout nɔ de rich 50%. Sɔm de dɛn i kin de bilo 40. Bɔt wi na Salone, wi de kɔmɔt, 83% nɔto smɔl tin. Bɔt wi ɔlso gladi se di Electoral Commission do a very good job. The security forces play a very important role. Di ilɛkshɔn bin peaceful, i bin transparent. Of course, we dɛn tin dɛn ya kam pan ilɛkshɔn, ɔlwez yu go gɛt di wan dɛn we de se, "Nɔ, wi nɔ gri wit di rizɔlt." Ɛn most times we wi tɔk bɔt democracy, na di United States wi de mɛmba, nɔto so? Stil tide, nearly 4 years on, Trump se na in se dɛn nɔ win, nɔto Biden win da ilɛkshɔn, nɔto so? So wi nɔto ɛksɛpshɔn. Bɔt di most important tin na in di imam bin tɔk bɔt, pis. Wi ɔl na pis wi want. Wi want yuniti. Wi want fɔ de togɛda. Wi nɔ want ɛnibɔdi we de tɔk se dis na dis trayb, di ɔda wan na dat trayb. Wi nɔ want da wan we de tɔk se dis na yanda i kɔmɔt, dis na di ɔda say i kɔmɔt. Gɔd mek wi ɔl, as human beings dɛn, whichever language yu de tɔk, whichever ples yu kɔmɔt, mi ɛn yu gɛt di sem blɔd, wi gɛt di sem organs dɛn, and therefore wi fɔ rɛspɛkt di Gɔd we put wi na ya. Wi nɔ fɔ tray fɔ shep shep, wi nɔ fɔ tray fɔ discriminate, bikɔs sɔm pipul dɛn de we de stil du da wan de. Ɛn da wan de na one of the biggest problems dɛn we wi gɛt fɔ ivin consolidate di democracy ɛn ɔlso fɔ go bifo bay divɛlɔpmɛnt. Wi de beg una, una we na imam dɛn, we na di big wan dɛn we de tɔk, mek wi de ɔlwez tɔk bɔt yuniti. Bikɔs witawt da wan de, ɔl di tin dɛn we wi fɛt fɔ, i nɔ de bi. So tide, fɔ mi, na de fɔ mek wisɛf gɛt wi yon blɛsin frɔm una. Da blɛsin we una dɔn go gɛt. Bɔt wi gladi bikɔs plɛnti kɔntri dɛn, dɛn nɔ ebul du am dis ia sɛf. Plɛnti pipul dɛn, as una no bifo, dɛn kin go, dɛn nɔ de rich. Dɛn di prɔblɛm dɛn we kin de, ivin we dɛn dɔn rich, i kin plɛnti. Bɔt wetin wi dɔn du na fɔ mek shɔ se una na Salone, wi de ɔganayz am in such a way that una nɔ gɛt prɔblɛm. Una go go witawt di strɛs. Na dat mek mi prawd fɔ tinap bifo una tide, fɔ wɛlkɔm una ɔl bak om. Ɛn lɛk aw mi big brɔda se, Sheikh Murtada, a tink se na a big leap, a big decision we se a de go Hajj. A gɛt wan mi padi we bin se i nɔ dɔn wit pɔlitiks yet, so i nɔ de go Hajj. Yu si, we i go Hajj, we i si kam, dɛn tin dɛn we dɛn kin de du na pɔlitiks, sɔntin dɛn de, i nɔ de du am egen. So we i dɔn in pɔlitiks, na da tɛm i de go Hajj. So a op se una go bi ɛgzampul fɔ wi. Yu no, sɔm pipul dɛn dɔn mek ɔs lɛk se na tɛladu. Dat de nɔ fayn fɔ wi, nɔ fayn fɔ wi pikin dɛn, ɛn nɔ fɔ de yɛri dɛn tin dɛn. We need examples. We need leaders. Ɛn yu we dɔn go, bi dat lida we yu want fɔ mek yu pikin dɛn fala, we yu pikin dɛn fɔ lisin to, mek dɛn no se bɛtɛ we de fɔ liv. So na dat na di wan big tin dat de una kin du fɔ wi, fɔ sho se yɛs, we yu go Mɛka, we yu kam bak, yu de luk difrɛn, yu de liv difrɛn, ɛn yu fɔ sho gud ɛgzampul Bikɔs na gud ɛgzampul na in wi nid na dis kɔntri. Wi nid wi pikin dɛn fɔ mek dɛn no se sɔmtin dɛn de we bad ɛn sɔmtin dɛn de we gud. Ɛn da gud we we una go sho, na in go mek dɛn fala. So on behalf of this country, I want to say again, thank you to una ɔl, the ministry, to the task force, to especially the Honourable Vice President, we a bin dɔn gi dis task. Wi no aw ad yu bin de na ya bifo. Wi no aw ad yu bin de na ya bifo. Wɛl, lɛk aw wi prɔmis fɔ du ɛvritin, nɛks ia, Vice President, na in dat egen o. Yu dɔn sɛt di gold standard. So a lɛk na 2,000 wi de sɛn, di sem task force, yu no, wi de sɛn am egen. Bikɔs wi jɔs want fɔ mek shɔ se pipul dɛn ebul go sefli, yu no, without worry. A mɛmba di ɔda ia, i mɔna wi smɔl. Yu bin de na Lungi, yu no, ɔldo yu lɛk fɔ de na Lungi. Bɔt da tɛm yu nɔ bin de de ɔn yu we. Misɛf bin gɛt fɔ go de. Bikɔs i de go te i skata na wi an. If nɔto paspɔt biznɛs, na ova na Saudi, ɔ na dis, ɔ na dat. I nɔ kin izi, ɛspɛshali sɔm pipul dɛn kin gɛt paspɔt. Sɔm pipul dɛn de na ya, dɛn rɛdi. Bɔt we wi de pul wi fambul dɛn frɔm ɔplayn fɔ kam, sɔm man nɔ wan de ol paspɔt. Na da tɛm de yu de bigin gɛt paspɔt fɔ am. Yu no, yu nɔ no usay fɔ go. So di tin we dɛn du dis tɛm, da one stop shop. Insay de, yu de gɛt paspɔt, yu go na bank, yu du ɛvritin na wan ples. Bikɔs we sɔm man we se mek i go na bank, sɔmtɛm i nɔ ivin no usay di bank de. Pas i nid in pikin ɛn dis, ɛn na plɛnti asul da wan de. So wi go de tray ɔl di tɛm fɔ mek shɔ se di sistɛm, yu no, bɛtɛ fɔ una. Bɔt wi gladi fɔ risiv una. Ɛn wi gladi fɔ sheb in di blɛsin we wi no se Allah subhanahu wa ta'ala dɔn mek am pɔsibul fɔ mek una bring kam frɔm dis holy pilgrimage. Wi gladi fɔ risiv una ɛn wɛlkɔm una bak om. Thank you. Shukran.